Удмурт Кенеш, быдэс дуннеысь удмуртъёсты огазеясь ассоциация, кылдытэмын 1991-тӥ арын. Огазеяськемлэн мугез — удмурт кылэз, лулчеберетэз утён но азинтон. Где-то 30, наверное, 40 ар талэсь азьло ини. Тодӥсько на, сыӵе вераськон вал, что удмуртъёс бырозы ни, 50 ар сяна улонзы ӧвӧл ни, и, в общем, кыл но быроз, ваньмыз быроз. Валентин Тубылов, Удмурт Кенеш ассоциацилэн дано президентэз, Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз. 40 ар ортчиз но, ӧз на быры на, и мон малпасько, что уз на быры. Валентин Тубылов — Вылӥ Кенешлэн нырысетӥ тӧроез, политикаен бадӟым тодон-валанэн адями. Удмурт Кенешен 12 ар ӵоже кивалтӥз. Кивалтӥсьёсын одӥг кыл шедьтыны кулэ вал. Потому что вал сыӵе учыръёс, кытын, шуом, Удмурт Кенешез кылэмзы но уг поты вал кудӥз-огезлэн. Кудӥз-огез малпа, что со кыӵе ке но оппозиция, со юрт-марын каре, мешатьтэ кадь ужаны. Одӥг пол съездын но самой бадӟым адями татын, соку асьме республикаын съездын вераськиз но шуэ: «Тӥ пе, мар пе тӥ дурью маетесь пе». Озьы шуиз ук. Ну, отын, конечно, калык шуласа-мараса и кошкиз президиумысь потса. Сыӵе но учыр вал. Ну, кошкиз, потӥз, ладно. Ну, кӧня ке улыса пыриз, берен валаз, лэся, что калыкен то ведь уг луы озьы гинэ вераськыны. Ну, кудӥз-огез вал сыӵе, ну, собере бератаз, со адями валаз кадь, бератаз, ноку но ӧз ни пумитъяськы ни, вот, конечно, пумит. Но со вакытэ Удмурт Кенеш пыд вылаз йыгмыт сылэ вал ни. Огазеяськонлэсь инъетсэ кылдытон кутскиз удмурт клуб бордысен 1988-тӥ арын. Бӧрысь уж азьланьтӥськиз удмурт лулчеберетъя обществоен. Валамон, лулчеберет ӧрын сяна удмурт калык малпанъёсты, сюлмаськонъёсты, куронъёсты кулэ вал шараяны политика ӧрын но. Люкаськиз бадӟым ӧтчам. Со Совето Союз вакытлы нырысетӥез луиз, нош йылпумъянъёсъя кылдытэмын вал Удмурт Кенеш ассоциация. Со аръёсы элькун кивалтэтэн ӵош бадӟым уж лэсьтэмын вал. Удмурт кыллэн ӟуч кылэн ӵош кун статусэз но огазеяськонлэн катчектосъёсын потыны луонлыкъёсыз Конституциын гожтэмын. Бӧрысь 2011-тӥ арын кутэмын Удмуртиысь кун но мукет кылъёс сярысь кат. Трос уж лэсьтэмын катэз улонэ пыӵатӥсь элькун программае Удмурт Кенешлэн но ӵектонъёсыз пыртэмын мед луозы шуыса. Сегодня Удмурт Кенеш — это единственная организация общественная, которая Конституцией Удмуртской Республики определена как субъект законодательной инициативы. Использует это право очень правильно, очень деликатно, по-удмуртски. Энвиль Касимов, Кун Кенешысь депутат, йӧскалык политикая, мерлыко кышкыттэмлыкъя, регламентъя но удмурт парламентлэсь ужзэ радъянъя ялан ужась ӧриен кивалтӥсь. Мягкий голос, он помогает быть услышанным, потому что не слышат крик, слышат нормальную речь. Он не просто услышан. Мы совместно пытаемся сделать какие-то шаги, чтобы не разрушить наши достижения. Удмурт Кенеш подготовил, внёс изменения в закон о государственных языках. Элькунысь кун но мукет кылъёс сярысь катэ воштонъёс нырысь ик удмурт кылэз дышетонэн но солэсь данзэ ӝутонэн герӟаськемын. Озьы школаын одӥгез ке но нылпи удмурт кылэз дышетыны мылкыд кариз ке, элькун дышетсконни кивалтӥсьёс пиналлэсь Конституциен юнматэм эрикрадзэ быдэстыны кулэ. Озьы ик чакламын удмурт кылэз тодӥсь, сое ужазы кутӥсь ӧнерчиослы уждунзы борды коньдон ватсэтъёс. Нош куинетӥез мерлыко рекламаен герӟаськемын. Со элькун кивалтӥсьёслэн шаерамы улӥсь мукет выжы калыкъёслэн удмуртлыкен герӟаськем ужпумъёс шоры учконзы. Соин ӵош та удмурт калыклэн куронъёсыз пӧлысь туж ичиез. 25 ар куспын Кенеш ортчиз оло кыӵе но сюресъёсты. Вал вольыт, паськыт сюресъёс, вал туж секыт кожонъёс, мырк сюресъёс, гурезё сюресъёс. Игорь Семёнов, Удмурт Кенеш ассоциацилэн эскеронъя но ӵектонъёсъя ӧриеныз кивалтӥсь. Ассоциацилэн президентэз луыса ужаз 2012-тӥ, 2016-тӥ аръёсы. Тани анай-атайёс юалляськизы, кулэ-а тӥляд нылпиослы удмурт кылэз дышетон. 4 процентэз гинэ шуизы: кулэ. Али берло аръёсы сыӵе юанэн калыке вазиськизы, отын анай-атайёс 49 процентэз шуизы, одно ик милям нылпиослы кулэ дышетыны анай кылэз. Мукет ласянь со луыны уг кулэ вал, малы ке шуоно, ваньмы асьмеос удмурт музъемтӥ, удмурт музъем вылын вордӥськемын, удмурт музъем вылын нырысетӥ кылмес верамы, нырысетӥ вамышмес лэсьтӥмы. Анай кылтэк асьмелы азьланяз улыны кулэ ӧвӧл. Удмурт калыкен герӟаськем юанъёсты пӧртэм кивалтӥсьёс азьын ӝутон, ӝутон гинэ ӧвӧл, сэрттон-пертчон — таӵе ужпумез вал Удмурт Кенешлэн 25 ар талэсь азьло но, али но. Туннэ ассоциацилэн куараезлы луыса но, УдГУ-ын кылдытэм удмурт кылосбуръя, финно-угроведениея но журналистикая институтын аслэсьтыз кужымзэ но, дышетӥсьёссэ но, дышетскисьёссэ но уз ышты удмурт филология факультет. Огкыл шедьтыны быгатэмын прокуратураен. Соос удмурт кылъя визьнодасьёслэсь дышетон программаоссэс чакласа потӥзы, кутэм постановлениос штрафъёсын берытскыны быгато вал. Туннэ нуналлы валче ужан сярысь ужкагазъёс кутэмын дышетонъя но тодосъя, лулчеберетъя но туризмъя, йӧскалык политикая министерствоосын. Озьы ик удмуртлыкен герӟаськем шугъяськытӥсь ужпумъёс ӝутӥсько Элькун тӧроен, Кун Кенешлэн кивалтӥсеныз радъяськись пумиськонъёсын. Нош йылпумъянъёс — удмуртъёслэн улоназы воштӥськонъёс. Просят сейчас сделать ещё одну гимназию удмуртскую. Давайте всем сообществом будем думать, будем подбирать, где такую гимназию создать. Мы продолжаем, учили и будем учить детишек в детских дошкольных учреждениях. Мы удмуртскому языку. Мы продолжаем всё это и в школах. Александр Соловьёв, Элькунлэн тӧроез. Мы будем продолжать ту работу, которая сегодня есть в отношении поддержки языка. Это как в старые добрые времена было, да? Первый А удмуртский, мы же с тобой в Алнашах учились. Первый Б был. Будем думать. Удмурт Кенеш — это та организация, которая сформировала современное этнополитическое и в целом политическое поле Удмуртской Республики. Алексей Загребин, Удмурт Кенеш ассоциацилэн исполкомезлэн ёзчиез, Кун Думаысь депутат. Иногда мы слышим такое выражение о том, что мы вне политики. Как историк хочу сказать, это неправда. Все люди находятся в политике, а общественные организации на острие политики. Не обязательно называться политической партией. Самое главное — иметь позицию. А у Удмурт Кенеша эта позиция есть. Шаермылэсь выжы калыкен аспӧртэм луэмзэ федерал центрын уже кутыны кулэ но, луэ но, пусъе Алексей Загребин. Москваын Удмуртилэн нимыз кужмо чузъяськиз мийым, элькунмылы сӥзем ар дыръя. Экономиказэ сяна, шаермы возьматӥз выжы калыкен герӟаськем чеберлыксэ но. Табере Гербер шулдыръяськон, та праздник шаерамы 20 аръёслэсь кема ни элькун статусэн лыдъяське, ортче кунмылэн шоркараз но. Татын ик чузъяськиз Удмурт Кенешлэн эшшо одӥг ӵектонэз. Элькунлэн тӧроез шоркар кивалтӥсез куриз Кузебай Гердлэсь нимзэ Москваын улӥсьёслы но тодмамон карыны, ульчалы яке метро дугдылоннилы солэсь нимзэ сётыны. Удмуртиын Кузебай Гердлы но, Трокай Борисовлы но синпелетъёс сыло ни. Та бадӟым уж но ас вакытаз Удмурт Кенешлы луыса интыысьтыз вырӟиз. Али уж нуиське та нимъёсты егитъёс но медам вунэтэ шуыса. Арлы быдэ ортчо Кузебай Гердлы но Трокай Борисовлы сӥзем лыдӟонъёс. Нош удмурт калык пӧлысь тужгес но устоосыз Кузебай Герд нимо йӧскалык премиен пусйисько. Ужъёссы юнме данъямын ӧвӧл шуыса вера мукетыз но. Уноез йӧскалык преми бӧрсьы пусъемын луо на Удмуртилэн кун премиеныз. Нимысьтыз висъяське кышномуртъёслэн вормонъёссы, соос понна Ашальчи Оки нимо премия кылдытэмын. Нош журналистъёслэн быгатонлыкъёссы дунъясько Эрик Батуевлэсь нимзэ нуллӥсь премиен. Мон даже одӥг кылын, наверно, уг быгаты вераны, кыӵе ужен ми выриськом, но мон валасько, что со туж кулэ уж. И мон валасько, асьмеос ке ӧм выре, нокин уз выры шуыса. Татьяна Ишматова, Удмурт Кенеш ассоциацилэн президентэз. Одӥг адями вазиське, со одӥг кужым, о ведь. А куке ӵош кариськыса, и асьмеос шара поттӥськом со шуг-секытъёсты, кудъёсыз кылдо, со уже воксё мукет кужым луэ. Судын мар ке уг пӧрмы, уксёзы ӧвӧл, ужзы ӧвӧл. яке нылпиосыз интыяны кулэ луэ. Даже сыӵе юанъёсын весяк ветлыло, и соос но юало, а тӥ мар понна соку кулэ на, если милемлы юрттыны уд быгатӥське шуыса. Мон малпасько, со туж ӝутэ статуссэ Удмурт Кенешлэсь. Малы ке шуоно, огшоры общественной огазеяськон, а ӝутэмын сыӵе одӥгез госорган кадь. Милям вань научный потенциал, милям вань кадровый потенциал, калыкмы вань, культурамы вань, ой, кылмы вань на. Ми дась сое ваньзэ сётыны но, ӵош ужаны но удмурт калык понна. Туннэ Удмурт Кенеш ассоциацилэн бурд улаз ужало ньыль огазеяськонъёс. Со удмурт лулчеберетъя «Дэмен» огинлык, егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы, Удмурт нылкышно кенеш но Камсьӧр удмуртъёслэн йӧскалык центрзы. Котькудӥз туннэ нуналлы сюлмаськытӥсь ужпумъёсты сэрттэ-пертче. Удмурт нылкышно кенеш, валамон, тросгес ужа семьяен. Тодматскон но соин ӵош лэчыт ужпумъёсты ӝутӥсь площадка — со табань клуб. Нош йӧскалык политика министерствоен но Эшъяськон юртэн ӵош кӧня ке аръёс ӵоже ортчытъяськись «Выжы-выжыкыл» но «Пичи чеберайёс но батыръёс» удмурт кылэз азинтонэн герӟаськем ӵектосъёс гинэ ӧвӧл. Со быдэс шаерысь нылпиос понна чебер, яркыт праздник. Инмарлы тау, котьку но милям пӧрме ӟеч праздник, мон шуысал, кудӥз шумпотон сётэ пиналъёслы гинэ ук, анай-атайёс но тани туннэ залын пуко, визьнодасьёс но, озьы мед луоз азьланяз но. Надежда Степанова, Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонэн кивалтӥсь. Азьланяз потэ тужгес усто выжыкылъёссэс, кудъёссэ соос инсценировка, постановка каризы, соос сценариоссэс азьланяз тужгес но ӟечсэ. Ми потом социальной сете, милям тани Удмурт нылкышно кенеш вань контактамы, соин мукет воспитательёс мед быгатозы шуыса озьы ик ужазы кутыны. Туннэ нуналлы адӟымон «Шунды» огазеяськонлэн ӵектосъёсыз но. Нырысетӥосыз пӧлын кылдӥз «Шундыкар» лагерь. Со азьло но, али но удмурт азьветлӥсьёсты будэтӥсь инты луэ. Быдэс карысь пӧртэм аресъем визьпогъёсты люка «Шудком» клуб. Нош егитъёслэн арт-экспедицизы сярысь шаерысь гуртъёсын али но верасько на. Егит суредасьёс, туспуктӥсьёс, фольклорен вырисьёс, крезьгурчиос, артистъёс, блогеръёс быгатӥзы бугыртыны гуртын улӥсь егитъёсты. Тунсыко ӵектосъёс кылдо ассоциацилэн Россия улосъёсын кылдытэм ёзэтъёсаз но. Туннэ удмурт диаспораос ужало 17 регионъёсын. Это же здорово, это очень интересно на самом деле. Просто мы это начинаем ценить, когда, наверное, далеко от родины находимся. Татьяна Серебренникова, Удмурт Кенеш ассоциацилэн Санкт-Петербургысь но Ленинград улосысь ёзэтэныз кивалтӥсь. Когда ты об этом рассказываешь, и люди с такой радостью это всё воспринимают, ну, это вдвойне приятнее на самом деле. Милям ужмы узнаваем, признаваем, и удмуртъёс уже данъяськыны быгато, что удмуртъёслэн куаразы кылӥськиз. Марина Ягудкина, Свердловск улосысь «Эгес» огинлыклэн кивалтӥсез. Милям обществомы кылдӥз 2003-тӥ арысен, туж шӧдӥсько Удмурт Республикалэсь поддержказэ. Это не обязательно финансовая сторона, озьы ведь, как надёжное плечо и как маяк. Свердловск улосысь «Эгес» огинлык арысь аре ортчытэ «Выжыкыл» фестивалез. Удмурт кылэз татын кык центръёсын дышето. Удмурт кылэз дышетонъя лыдпус трослы бадӟымгес Башкириын. Татысь пиналъёс 55 дышетсконъёсын удмурт кылъя тодон-валан люкало. Луонлыксы вань анай кылын газет но лыдӟыны, со «Ошмес» нимаське. Нош Татарстанын удмурт нылпи садъёс 15, школаос 45. Усьтэмын но ужало лулчеберетъя укмыс центръёс. Лулчеберетэз возьмато 14 фольклор коллективъёс. Удмурт Кенеш огазеяськонэз туннэ нуналлы зэм но тодо быдэс Россиын. Ассоциация тодмо гинэ ӧвӧл, солэсь куаразэ, малпанъёссэ, ӵектонъёссэ кыло, лыдэ басьто быдэс финн-угор дуннеын. Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциациязы но, огъя дунне выл конгрессъёсын но. Удмурт Кенеш — это одна из авторитетнейших организаций в финно-угорском мире не только нашей страны, но и международном. Пётр Тултаев, Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциациенызы кивалтӥсь. Чем импонирует? Взвешенностью своей, рассудительностью, основательностью, в то же время и принципиальностью. Это пример того, как нужно работать с властью, сотрудничать, и в то же время пример того, как нужно отстаивать свою точку зрения, может быть, во многом даже отличительную от точки зрения органов власти. Но это пример и того, как можно и нужно находить компромиссы. Шунды но, инбам но удмурт шаерын ваньмызлы тырмымон. Та малпан 25 ар ӵоже одӥгез валтӥсез луэ Удмурт Кенеш понна. Нош улон шоры тазьы усьтэм сюлэмын учкон понна гинэ но тау карон кылъёс курисько, соосты вераны быгатыны гинэ кулэ. Соин ӵош быгатыны дунъяны элькунлы ним сётэм выжы калыкез, удмуртъёсты.